Mông anai bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing mơnit anai kơmơi tơm biă mơnit mông hăng tơlơi mơthưr kơ ră ruai kơ tơlơi rĭm čô kơ mơnuih ƀôn sang ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn tơlơi ƀuh, ta ƀuh ră anai tơlơi ruah khua dăng rơngiu. Tui hăng tơlơi phiăn ñu lĕ yơh, hiư̆m pă. Yua kơ abih bang ană ƀôn sang tơ ơm pit tơlơi ruah khua kiă kriê lŏn čar hiam. Tơ ñu pô. Samơ̆ ră anai ta ƀuh lĕ hiư̆m pă, lu mơnuih tơlơi ruah khua anai lĕ, ƀu hmâo kơ mơnuih ƀôn sang ruah ôh. Dăng tơ ñu ruah đôč. Yua tơ anŭn yơh, rĭm čô kơ mơnuih ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, wăt Yuan, wăt Jrai, wăt Đê, wăt Hnar, abih bang. Ta dŏ lĕ luh kơ ñu. Kiăng mơ̆ng tơlơi phiăn ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ. Dân bầu 100%. Ruah ñu ñă bruă hiam. Lĕ kiăng kiă kriê kơ lŏn čar. Anŭn tơlơi kiă kriê lŏn čar hiư̆m ƀơi ta ƀuh. Ană ƀôn sang kiăng nao. Ruah khua hiam klă. Ƀu hmâo pô hlơi brơi ôh. Lĕ dơ̆ng mơ̆ng tơpul mă bruă ñu dŏ đội ngũ. Kơ đa trưởng ƀing công an. Kiă kriê lĕ cản trở hĭ. Brơi mơnuih ƀôn sang ruah, leh brơi tơ ñu ruah kơ ñu pô. Anŭn ta ƀuh hơdră anai hiư̆m ƀơi ta ƀuh. Tơlơi ñu pơdah ƀơi anăp ană ƀôn sang hiư̆m pă. Iâu mơnuih bầu cử cử tri ñu anŭn lĕ rĭm pô nao sang anet, nao anet sang prŏng, nao prŏng, nao ƀu abih tăm yơh. Samơ̆ nao hiư̆m ƀơi, kơnơ̆ng nao ƀuh Yuan iâu ƀu ñin đôč, ƀu hmâo ană ƀôn sang, ƀu hmâo tơlơi dưi samơ̆ ta kơt ôh. Anŭn mơi hmâo sa video brơi ih ƀuh kơ tơlơi ƀơi tlôn anai, tơlơi jơt lĕ anai ƀơi ƀă. Ơi, sem lăng ih hmư̆ pơhiăp anai. Anai. Có tài vào bảo vệ cho những người thành phần của nhóm này là vi phạm pháp luật. Làm gì có cái đoàn đội ngũ công an bảo vệ Đảng, bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ quyền lợi ích của Đảng, nhà nước, của nhân dân. Thế này còn rất chủ không phải là coi như vậy là bảo vệ coi bọn, coi là tham nhũng. Tôi nói, chúng tôi là những người dám đứng lên đấu tranh chống tiêu cực tham nhũng, hưởng ứng coi chỉ thị của Đảng, nhà nước, chứ không phải là chúng tôi coi vào quấy rối. Bây giờ tiếp xúc cử tri để cho dân đi bầu cử. Không thế được. Ta đã cho cơ hội, ta nói thẳng luôn là ta nói với thẳng là ta cho cơ hội. Nếu thích giải quyết êm đẹp, ta sẽ đứng trung gian giữa. Nhưng mà Thảo là coi như vậy là không nghe thì phải chấp nhận thôi. Bây giờ chả hiểu ông nào chỉ anh phải dám làm thì anh phải làm. Chỉ đạo các ông ra đứng đây tiếp xúc cử tri không cho. Anh vi phạm quá nhiều. Hả? Thậm chí tôi nói ông Thảo thao túng cho cán bộ làm hồ sơ ra ngoài nhờ dịch vụ công để coi như vậy ăn cướp tiền của bà con nhân dân. Rồi anh rất nhiều tội. Chứ không phải. Không nói kia. Tôi của ông Thảo là có thể nói là tôi kể 3 ngày không hết tội. Không, chúng ta không nói đến tội, mà hôm nay là nó là tội đấy. Là nghe cái chương trình hành động của các ứng cử viên. Không phải cán bộ, công an bây giờ là cản trở không cho cử tri vào tiếp xúc. Các anh bảo vệ coi những người, coi những đối tượng vi phạm pháp luật này. Phải lắng nghe ý kiến của bà con nhân dân phản ánh để sàng lọc những đối tượng có đức có tài vào cái cương vị lãnh đạo Đảng, nhà nước để phục vụ nhân dân tốt, đưa đất nước phồn thịnh, đem lại cái cuộc sống ấm no hạnh phúc cho nhân dân. Không phải là bây giờ làm những cái việc như thế này. Các anh làm như thế này là các anh vi phạm pháp luật, các anh phản bội lại Đảng, phản bội lại Tổ quốc và nhân dân. Đây tôi nói các anh, tôi đưa một cái video này lên đây là bây giờ công an đang cản trở đối với những người coi như vậy là vào đóng góp ý kiến, tiếp xúc cử tri. Đây là coi như nơi coi là chuẩn bị tiếp xúc cử tri của xã Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Ninh. Tôi là Ba Kết, là hội viên cựu chiến binh đã từng hai lần tham gia chiến đấu, cầm súng chiến đấu vào sống ra chết, chống quân Trung Quốc xâm lược. Tôi vẫn coi là tiếp tục khi đất nước coi như vậy là xảy ra những cái việc mà tiêu cực tham nhũng như thế này là tôi hưởng ứng đấu tranh theo chỉ thị của Đảng, nhà nước. Trước tiên, không, đây là giới thiệu tôi. Không ai bảo ông kết, tôi nói không thấy mặt. Đấy là lệnh của cái xã này, Thảo, nó lệnh. Đã dám coi cầm súng chiến đấu và sống ra chết thì hôm nay chúng tôi cũng hưởng ứng chỉ thị của Đảng, Nhà nước chống tiêu cực tham nhũng, lãng phí và chống giặc nội xâm. Thế nhưng mà công an của xã Hiệp Hòa là cản trở người tham gia đấu tranh chống, vào đóng góp ý kiến để sàng lọc, tìm ra những người có đức có tài vào cương vị lãnh đạo Đảng, Nhà nước để mang lại cho đất nước phồn thịnh, đem lại cuộc sống ấm no hạnh phúc cho nhân dân, là các anh coi phản bội lại Đảng, phản bội lại Tổ quốc và nhân dân, chứ không phải là các anh coi là bảo vệ ai. Tôi nói nha, sự thật đây, công an coi cản trở, không cho coi những người dân vào coi tiếp xúc cử tri. Tôi đưa một cái video này là tôi giới thiệu là đang ở trung tâm của xã Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Ninh. Bây giờ là khoảng độ 8 giờ, ngày mùng 10 tháng 3 năm 2026. Video của tôi là không có tài khoản. Đây là tôi nói lên sự thật để đấu tranh chống tiêu cực tham nhũng, hưởng ứng của Đảng, Nhà nước đề ra. Toàn thể nhân dân và Đảng, Nhà nước coi chống tiêu cực tham nhũng lãng phí, chứ không phải là chúng tôi đến quấy rối. Mà các anh coi như vậy là, như thế này là các anh coi là phản bội lại Đảng, phản bội lại Tổ quốc và nhân dân. Để bảo vệ những người coi như vậy là đã vi phạm pháp luật. Chúng tôi vào đóng góp ý kiến để coi sàng lọc những người có đức có tài vào bộ máy lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đem lại cuộc sống ấm no cho hạnh phúc cho nhân dân, chứ không phải coi là chúng tôi vào coi như là phiếu bầu ra được nữa. Hả? Các anh đừng làm thế. Các anh làm như thế là cái lương tâm của anh, suy nghĩ lại là các anh đang phản bội lại Đảng, phản bội lại Tổ quốc, đi ngược lại đường lối lãnh đạo của Đảng, Nhà nước về. Chứ này các anh coi như là tưởng các anh làm thế là được. Bà con nhân dân cũng như cộng đồng mạng cả nước coi chia sẻ đóng góp ý kiến xây dựng để đến tai các ông bà trong ban lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đứng đầu là Tổng Bí thư Tô Lâm thấy được cái xã Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Ninh nó lác như thế này. Cán bộ công an coi cản trở, không cho người dân vào đóng góp ý kiến. Cái buổi coi như về tiếp xúc cử tri. Vậy các anh tiếp ai? Cử tri là ai? Ai là cử tri? Để cho coi Đảng, Nhà nước xem xét là cái xã Hiệp Hòa phải xử lý nghiêm về cái việc này. Ok, ayŏng adơi plơi pla, ƀuh laih kơ tơlơi ră lĕ anai, kơ tŭm klum gơ̆p ñu ngă bruă hiư̆m pă ƀuh. Kơ tơlơi abih bang bruă hơnai lĕ, tơ ñu tui mbah ñu pơhiăp lĕ vì dân. Vì dân bầu, dân kiểm tra, dân giám sát. Anŭn tui ta tơdah mơi pơhiăp mă mơ̆ng tơlơi phiăn ñu đôč. Hiư̆m pă ta ƀuh mĕt wa. Ñu lĕ kơ mơi ƀlŏr, kơ ñu lĕ kơ mơi xuyên tạc, bóp méo, cắt ghép. Anŭn anai ƀuh ră anai hiư̆m pă, tơlơi ƀuh kơ ti anai. Ñu brơi ană ƀôn sang nao. Hmâo rup, hmâo video. Ană ƀôn sang ñu phản ánh kơ tơlơi kơ bruă kơ ñu ngă. Anŭn yơh. Anŭn tơlơi tŭm klum abih bang bruă mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă lŏn čar Việt Nam. Ñu thâo đĭ piar mơ̆. Ƀôdah ană ƀôn sang tŭ hmâo mơ̆ tŭ kơnang Yuan hmâo, hmâo lòng tin mơ̆ hăng Đảng hă. Tui kâo ƀuh ră anai lĕ, đối với Đảng, kâo Đảng với Đảng, mất lòng tin. Kâo ƀu lĕ dân với dân. Yua anŭn yơh kơ tơlơi tŭm klum kơ mơi mơđung anai, brơi abih bang ană ƀôn sang ta ƀuh. Hlơi pô dŏ mă bruă kơnuk Yuan ta anai, ih lăng ih hmâo tơlơi video anai. Mơ̆ng tơlơi phiăn ñu hmâo. Dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát. Có dân mới có chính quyền. Chính quyền ñu iâu công chức nhà nước, đầy tớ của dân. Tui hăng sơ Nguyễn Phú Trọng ñu lĕ, ih ƀuh yơh, ñu yơh dŏ hơdip. Samơ̆ tui ta ƀuh hơdră, ƀuh mơ̆, tơ ñu đầy tớ của dân. Thậm chí ană ƀôn sang ñu kiăng nao bầu cử, gum gŏp kiăng ruah khua ñu kăn brơi nao lĕ mơ̆, ruah tăng tơ ñu đôč. Ƀu ñu lĕ dân bầu, či ƀu dân bầu ñu. Tơ ñu bầu tăng tơ ñu pô. Ƀuh yơh. Yua anŭn mạng xã hội Việt Nam ră anai rối loạn. Tham nhũng, tham ô, ma túy, hối lộ khắp nơi, từ Bắc đến Nam. Ƀuh yơh. Anŭn tơlơi tŭm klum ră anai mơ̆ng anai pơ anăp kơ ană ƀôn sang ta lĕ ih ƀuh anai ñu plư. Ană ƀôn sang ta, ñu ngă ling kơhan. Hlơi ƀu hmâo ngă hiư̆m pă, hlơi ƀu ơ nao phak prăk. 70 triệu, 50 triệu. Laih dơ̆ng, hlơi pơkơdơ̆ng hăng ñu, ñu lĕ chống nhà nước, chống chính quyền, chống nhân dân. Thậm chí tơ ñu chống người dân. Bán nước hại dân tơ ñu, ih ƀuh yơh. Anŭn kơmơi mơđung hăng tơlơi yit lĕ anŭn brơi abih bang ayŏng adơi met wa, plơi pla brơi ih ƀuh klă kơ tơlơi hơdip hăng Yuan. Laih dơ̆ng brơi ih thâo pơhing, Yuan ñu đối xử hăng tơ ñu pô hăng ană ƀôn sang ta. Ñu pha ria. Ih ƀuh. Yuan hơnai ih ƀuh abih bang bruă ñu, ñu ƀu ƀuh kiă kriê ôh ƀing dram gơnam ană ƀôn sang, ñu kiă kriê ƀing hŏk ƀing pơdjai mơnuih. Ñu wai lăng ƀing ƀơ̆ng ngăn. Ñu ƀu hmâo wai lăng ƀing ƀun ƀin kơnăp tap, ƀing rơngiă luč mơnơ̆ng mơnuă, ƀing luč lŏn ala dih. Anŭn mông anai Jrai New Free, bơni ayŏng adơi met wa, kâo khăp pap abih bang tơ ih wơ̆t tlông mông, ƀơi kơ yit lĕ. Anăm samơ̆ mông anai hmâo abih mông laih, hmâo abih mông dơ̆ng, ƀơi mơđung đĭ, hăng tơlơi yit lĕ, ruă ruê kơ kơna Yuan, ñu rŭng kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô, tơlơi ruah khua. Ƀu djơ̆ ană ƀôn sang ruah, kơ ñu ruah kơ ñu pô. Dăng kơnuk kơna kơ ñu pô. Kơkuh bơni abih bang met wa ƀôn sang kơ ƀing.